Sīsū, ʻe hoko atu ai pē ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, hono tokonia kitautolu kau malanga, kau akonaki, kae ʻumaʻā kitautolu kotoa pē kaungā Kalisitiane ʻoku tau manako ki he talanoa pea mo e fanongo ki he folofola. ʻI he ʻaho ni tefito ʻetau ako Tohi Tapu pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 6, pea ko e veesi 14 ki he veesi 29. Maʻake vahe 6, veesi 14 ki he veesi 29. ʻA ia ko e talanoa eni ki hono fakapoongi ʻo Sione Papitaiso. ʻI he fanongo talanoa ʻa Hēlota ki he ongoongo mai ʻa e ngāue mana kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ke ngata ai mo e fakamatala ʻa Maʻake, fekauʻaki pea mo e fakapoongi ʻo Sione Papitaiso. Kae kehe, ko e context pe ko e talanoa ʻo e veesi 14 ki he veesi 29, kamata mai mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 13. Veesi ʻuluaki ki he veesi 13, ko e taimi naʻe fai ai ʻe Sīsū e ngaahi ngāue fakaofo, pea ne takai, takai holo ʻo aʻu mai ki hono kolo totonu ʻoʻona, pea fakataleʻi ai ia, tuli ai ia mei Nāsaleti. ʻIkai ke ngata ai, pea ne fekau ai ʻe Sīsū ʻene kau ako, nau ō tautau toko ua ʻo aʻu ki he ngaahi loto fale kotoa pē, ʻoange ki ai mo e ngaahi tuʻutuʻuni, fakamafaiʻi kinautolu, ʻoange pea mo hono ngaahi fekau, pea mo e ngaahi founga ke talaki ʻaki e kosipeli ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko e Mātiu vahe 6 veesi ʻuluaki ki he 13. Ka ʻoku tau ʻilo tautolu mei he vahe 4, pe Maʻake vahe 6, veesi ʻuluaki ki he 13. Ka tau ʻilo tautolu mei he Maʻake vahe 4, mei he vahe 5 talanoa, naʻe ongoongoa ʻi Siutea. Naʻe ongoongoa kotoa ʻi Kāleli kotoa pē, ngaahi vilisi kotoa pē, ʻa e ngāue mana ko eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene ngaahi fakamoʻui mahaki, ʻene ngaahi miracle, mo e ngaahi talanoa fakatātā, fai ʻe he ngaahi faiako, naʻe ongoongo mai. Ongoongo mai ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia mo e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau aʻu mai leva ki he veesi 14. Veesi 14 ki he veesi 29 ʻo e Maʻake vahe 6. Kae kehe, ʻa ia ʻoku tau angamaheni ki ai, tau lau hokohoko pē ʻa e ngaahi veesi kotoa pē, pea tau fai ʻa e ngaahi fakaʻuhinga, tau toki aʻu ʻo fakamāʻopoʻopo ki ha ngaahi founga, ke tau ngaahi fekau, ʻo uki fakamalanga, ke fai hano malangaʻi ʻaki ʻa e potu folofola ni. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻo Maʻake vahe 6, veesi 14, 29, te ke toe maʻu pē ia ʻia Mātiu, naʻe hiki pē ʻe Mātiu vahe 14, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 12, pea ʻia Luke pē ʻi he vahe 9, pea ko e veesi 7 ki he 9. Kae kehe, veesi 14 ki he 16, pehē hono fakalea. Pea naʻe fanongo ki ai ʻa e tuʻi ko Hēlota, he kuo ongoongoa hono hingoa, pea pehē ʻe ia, ko Sione Papitaiso kuo ne toetuʻu mei he mate. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻo e ngaahi fuʻu mafai ʻoku ngāue ʻiate ia. Veesi 15, ka ka pehē ʻe ha niʻihi, ko ʻIlaisiā pē eni, pea mo ha niʻihi, ko ha palōfita ia, hangē ko e tokotaha ʻi he kau palōfita muʻa. Haʻu mai ki he veesi 16, ka ʻi he fanongo ki ai ʻa Hēlota naʻa ne pehē, ko e tangata pē naʻa ku tuʻusi hono ʻulu ʻa Sione, ko ia ia kuo tuʻu hake. ʻE te u toe lau e veesi 16. Ka ʻi he fanongo ki ai ʻa Hēlota naʻa ne pehē, ko e tangata pē naʻa ku tuʻusi hono ʻulu ʻa Sione, ko ia ia kuo tuʻu hake. Kae kehe, hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻanenai ke kiʻi puipuituʻa nounou he tefitoʻanga e foʻi talanoa. Ko e fanongo foki ʻa Hēlota ki he ongoongo mai ʻa e talanoa. ʻE te fakamahalo te ke mahino kia Hēlota e tangata ko Sīsū. Ko e meʻa pē naʻe ʻilo ʻe Hēlota ia he veesi 16, naʻe ʻi ai e tokotaha ko Sione Papitaiso. Pea naʻa ne hanga ʻo fakapoongi ʻaki e tuʻusi hono ʻulu hūfanga he fakatapu kimuʻa, ko e ʻuhinga pē ko e fiemaʻu ia ʻa hono hoa ko Hēlotiasi, manatuʻi ko Hēlotiasi foki ia, ko e hoa ia ʻo hono tokoua. Hanga leva ia ʻo toʻo, kae kehe, ko e angahala ia ʻi he nofo, pea mo e māmani ʻo e kakai Siu ʻi he kuonga ko eni ʻo e Fuakava Foʻou. Kae kehe, te tau toki hoko atu ʻetau talanoa ki ai. Ngata pē ʻia Sione Papitaiso naʻe ʻilo ʻe Hēlota, naʻa ne fai e ngaahi ngāue mana pehē ni. Naʻa ne fai ko e tangata māʻoniʻoni. Pea tangata naʻe manako pē ʻa Hēlota ki ai ke fanongo ʻi heʻene malanga. Talamai ʻe he ʻaho ni, ka pehē ange Sione Papitaiso ʻe Hēlota ki he kau tangata, matamata pē ia ko Sione Papitaiso eni kuo toetuʻu hake. He talaange foki he kau tama, ʻikai ko ʻIlaisiā, ʻikai ko ha taha palōfita pē nai ia. ʻUhinga foki e ongoongoa mai ʻa e ngāue kuo fai ʻe Sīsū, talaange Hēlota ē, ʻikai, ko Sione Papitaiso pē eni ia kuo toetuʻu. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku manavahē, ʻoku ilifia ʻa Hēlota ko e ʻuhinga pē ko ʻene ngāue pango naʻe fai ʻi hono fakapoongi ʻa siʻi Sione Papitaiso. Ka ke hoko hifo ʻetau talanoa ki he veesi 17 ki he 19. Pehē hono fakalea, he ko Hēlota ko ia naʻa ne fekau atu ke puke ʻa Sione, Pea ne haʻi ia ʻo lī ki he pilīsone koeʻuhi ko Helotiasi, ko e uaifi ʻo hono tokoua ko Filipe, he kuo na mali. He naʻe faʻa lau ʻe Sione kia Hēlota, ʻOku ʻikai ngofua kiate koe ke maʻu ʻa e uaifi ʻa ho tokoua. Pea ne fakalilili ʻa Helotiasi kiate ia, ʻo ne holi tuʻu ke tāmateʻi ia, ka naʻe ʻikai te ne lava. ʻA ia ke hangē ko ʻeku fakatalanoa ki ai ʻanenai, mahino kiate kitautolu ki heni, tā ko e ongo mai e talanoa ko eni, ʻoku manavahē ʻa Hēlota, he ʻoku ne ʻilo, matamata eni ko Sione Papitaiso eni kuo toe tuʻu mai. ʻE toe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo tautea ia. ʻE toe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo fai ha faʻahinga, hangē ʻoku ilifia tēvolo tokua ʻa Hēlota. Pea fai leva ia e fakamatala veesi 17 ki he 19, mahino kiate kitautolu ia, ko Maʻake, hangē leva eni Maʻake ʻo talanoaʻi mai, ko e hā e meʻa naʻe ilifia ai ʻa Hēlota. Ko e hā e meʻa ʻoku kei nofo, tala atu e kau tama, ʻikai ko ʻIlaisiā, naʻa mo ha tokotaha pē naʻe kau palōfita, ʻikai. Talaange ʻe Hēlota ia, ʻikai, ko Sione Papitaiso eni ʻoku toe tuʻu, mahino ko e manavahē tēvolo moʻoni ʻa Hēlota, ko Sione Papitaiso eni. Kae kehe, veesi 17 leva ki he 19, ʻo aʻu ki he ʻosi e kiʻi veesi ko eni ʻo ʻetau talanoa he ʻaho ni ki he veesi 29, ko e talanoa leva ia ʻo e ngāue naʻe fai. Ngāue pango pe ko hono fakapoongi ko eni ʻo Sione Papitaiso ʻe Hēlota. Ē, ko e hā pē naʻe anga fēfē hono fakapoongi, ʻa ia te tau lau hokohoko leva e ngaahi veesi ko eni ʻo mahino kiate kitautolu, tā ko e ʻuhinga, ʻa ia ko e foʻi context ia ʻo e talanoa. Foʻi context ia ʻo e talanoa ia veesi 14 ki he veesi 16, tupuʻanga eni ʻo e manavahē ʻa Hēlota ki he ongo mai e talanoa, ko e ʻuhinga ko ʻene ngāue pango naʻe fai mo hono uaifi ko eni, ʻa ʻene toʻo mai e uaifi ko Helotiasi, ko e uaifi pē hono tokoua ko Filipe. Pea toutou hanga ki ai ʻe Sione ʻo talaange ki ai, ʻikai, ʻoku ke angahala koe, tuku ia. He ʻoku ne ʻilo foki ʻe Hēlota ko e siana māʻoniʻoni, ko e tokotaha māʻoniʻoni ʻa Sione Papitaiso. Ka ke aʻu hifo ki he veesi 19, ʻikai. Naʻe toe lilili, pea naʻe toe fehiʻa, pea naʻe toe ʻita foki pea mo Helotiasi ia, ʻi he feinga ʻa Sione Papitaiso ke tala atu ʻoku kovi ʻena meʻa ʻoku fai. Ko e angahala ʻena mo e meʻa ʻoku fai. Kae kehe, tau hoko foki ʻetau talanoa, veesi 17 ki he 19. Tau hoko ki he veesi 20. Tala mai, he naʻe manavahē ʻa Hēlota kia Sione, ko ʻene ʻilo ko e tangata faitotonu mo māʻoniʻoni ʻo ne fakahaofi ia. Pea ka ke ne fanongo ki ai, ke ne mātuʻaki tou moʻua, pea ne faʻa fanongo fiefia kiate ia. Kae kehe, toki hoko mai e foʻi event ia ko eni ʻa e hoko mai ʻa Helotiasi pea mo ʻene fehiʻa kia Sione Papitaiso, ko e ʻuhinga ko ʻene lea mai, ko ʻene lea oʻo, ke ne hanga ʻo veteki hona feʻofaʻaki, angahala, fakafeʻauaki, fanga fakatapu ko eni ʻa Hēlota pea mo ia ko e uaifi ia ʻo e tokoua ʻo Hēlota. Kae kehe, hoko mai leva ki he veesi 20, tala mai kiate kitautolu ia, ko ʻene kei moʻui ko ā ʻa Sione Papitaiso, naʻe manavahē pē ʻa Hēlota ki ai. Naʻa ne ʻapasia, pea naʻa ne ʻaʻapa ki he tangata ko eni, pea ko hono fakamatala, naʻe faʻa fiefia, pea naʻe saiʻia ʻaupito pē ʻa Hēlota ia, ʻia Sione Papitaiso. Naʻa ne ʻomai ia, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe tonu ke tō ai ʻa Sione Papitaiso, pe fai ai hano fakapoongi, ka naʻe hanga maʻu pē ʻe Hēlota ʻo fakahaofi ʻa Sione Papitaiso. Ko e ʻuhinga ko ʻene fefanongo ki he ngaahi koloa lelei, ke ne fefanongo ki he ngaahi malanga, mo e ngaahi fakamoʻui mahaki ʻoku fai ʻe Sione Papitaiso. Tau mahino kiate kitautolu. Konga kimuʻa veesi 18 ki he 19, fakamatala ai ʻene manavahē, ʻi he lolotonga ni ʻosi mate ko eni ʻa Sione Papitaiso. Aʻu ki he veesi 20, tā ko ē naʻe kei manavahē pē ʻa Hēlota ia ʻi he lolotonga e moʻui. Lolotonga ʻene moʻui manavahē. Aʻu ki heʻene pekia kei manavahē pē, naʻe toe manavahē ange ʻa Hēlota ia ʻia Sione Papitaiso. Kae kehe, veesi 21 ki he veesi 23 pē hono fakalea. Pea faifai pē ai ha ʻaho faingamālie ko e fai kātoanga. Manatuʻi hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, ko e talanoa eni ia ʻe Maʻake, ʻa e meʻa naʻe hoko ko e fekauʻaki mo hono fakapoongi ʻe Hēlota ʻa Sione Papitaiso. Tau ʻilo, ko Hēlota, naʻa ne manako pea mo fiefia pea naʻe saiʻia pē ia ʻi he malanga ʻa Sione Papitaiso. Ka ko e hā e tupuʻanga naʻa ne ala ai ʻo fakapoongi siʻi Sione Papitaiso? ʻA ia ʻoku tau hoko atu ki ai e ngaahi veesi ko eni. Veesi 21, pea faifai pē ai ha ʻaho faingamālie ko e fai kātoanga ʻe Hēlota, ʻi hono ʻaho fakamanatu mo hono houʻeiki, pea mo e ngaahi ʻeikitau, mo e kau tuʻukimuʻa ʻo Kāleli. Veesi 22, pea hū atu ʻa e taʻahine ʻa Helotiasi ko ia ʻo meʻe. Pea mālieʻia ai ʻa Hēlota mo kinautolu naʻe taumafa mo ia, pea pehē ʻe he tuʻi ki he taʻahine, Fai mai haʻo kole, ha meʻa pē ʻoku ke loto ki ai, pea te u ʻoatu. Veesi 23, pea naʻa ne fuakava ki he taʻahine, Neongo pe ko e hā te ke kole, te u ʻoatu, ʻio, ʻo aʻu ki he vaeua ʻo hoku puleʻanga. Mahino leva kiate kitautolu naʻe fai e kātoanga. veesi 21 ki he veesi 23. Naʻe fai e kātoanga ʻa Hēlota hangē ko e fakamatala ki he veesi 21, pea hū atu ki ai e kiʻi taʻahine ʻa Hēlotiasi, fai ʻene meʻe mo ʻene tauʻolunga, pea saiʻia ʻa Hēlota, pea fai ai ʻene fuakava ko eni. Ē? Pea fai ai ʻene fuakava ko eni, hā pē ha meʻa te ke kole ʻi hoku puleʻanga, naʻa mo e vaheua hoku puleʻanga te u ʻoatu ia maʻa koe. Kae kehe, hoko mai leva ki he veesi 24 ki he veesi 26. Pea naʻa ne ʻalu atu, ʻa ia ko e kiʻi taʻahine eni, ʻo pehē ki heʻene faʻē, ko e hā ha meʻa te u kole? Pea tali ʻe ia, ko e ʻulu ʻo Sione Faipapitaiso. Veesi 25, pea te hū leva ia ʻo ʻalu fakatotepi ki he tuʻi ʻo ne kole ʻo pehē, ko hoku loto ke ke ʻomi leva ni kiate au ʻi ha peleti ʻa e ʻulu ʻo Sione Papitaiso. Veesi 26, pea mamahi lahi ʻa e tuʻi ʻa Hēlota, hangē ko ʻetau fakatalanoa ki ai, ka ko Sione Papitaiso naʻe saiʻia pē ʻa Hēlota ki ai. Pea mamahi lahi ʻa e tuʻi, ka naʻe ʻikai te ne toe faʻa fakafisi kiate ia, telia ʻene ngaahi lea tuki mo e kakai naʻa nau taumafa. Mahino leva eni, tā ko e tōʻonga eni ʻo Hēlota ʻi he kākā pea mo e olo kuo fai ʻe hono uaifi ko eni ko Hēlotiasi mo ʻene kiʻi taʻahine, fakahūhū atu eni, manatuʻi fakamatala e ngaahi veesi kimuʻa, naʻe ʻita lililili ʻa Hēlotiasi ʻi he ngaahi lea kuo fai ange ʻe Sione Papitaiso kiate ia pea mo Hēlota. Ē? ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu naʻe lama holo ʻe Hēlotiasi ha meʻa ke ne hanga ai ʻo fakapoongi pe tāmateʻi Sione Papitaiso. Pea ko e faingamālie ē. Faingamālie he foʻi ʻofa, pe ko e fuakava kuo ʻoange ʻe Hēlota ki hono ʻofefine, ʻalu talaange ki ai, veesi 24 ki he veesi 26. Talaange ʻe Hēlotiasi ki hono ʻalu ʻo talaange kia Hēlota, meʻa ʻoku ou fie fakaʻamu. Ē, ke ʻomai ʻi ha peleti, hūfanga he fakatapu, ʻa e siʻi ʻulu ʻo Sione Papitaiso, ke fakapoongi. ʻA ia ko hono mahino ʻe taha, kuo pau ke ne fakapoongi ʻa Sione Papitaiso. Aʻu ki he veesi 26, ʻikai ke toe fai ha fili e tuʻi. He kuo ʻosi fai ʻene fuakava, pea manatuʻi mamata, pea mo e kakai, kau houʻeiki, taulaʻeiki, kau ʻeikitau ko eni, ʻoku nau fai ʻa e kātoanga, ʻoku nau mamata. Ē, pea kuo pau foki ke fie tonu ki heʻene lea ʻoku fai, pea heʻikai toe fai ha, neongo ʻene saiʻia ʻe Sione Papitaiso, neongo ʻene manavahē kia Sione Papitaiso, neongo e meʻa kotoa pē, ka kuo pau ke ne fai e tuʻutuʻuni ko eni. Veesi 27 leva ki he veesi 29 ke fakaʻosi e veesi ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, pehē hono fakalea. Pea naʻe kouna leva ʻe he tuʻi ha tokotaha ʻi he kau leʻo, ʻo ne tala ke ne ʻomi ʻa e ʻulu ʻo Sione. Pea nau ʻalu ia ʻo tuʻusi hono ʻulu ʻi he pilīsone. Veesi 28, ʻo ne ʻomi ʻa e ʻulu ʻi ha peleti, ʻo ne ʻange ki he taʻahine, pea ʻange ʻe he taʻahine ki heʻene faʻē. Veesi 29, pea ʻi he fanongo ki ai ʻene kau ako, naʻa nau haʻu ʻo ʻave hono ʻangaʻanga ʻo telio ʻi ha fonualoto. Meʻa ʻoku fakamahino kiate kitautolu heni, ko e hifoʻanga eni, pe ko e mateʻanga eni ʻo Sione Papitaiso. ʻIkai ke fuʻu talanoa lahi ʻa Maʻake ia ki he hifoʻanga, pe ko e anga eni siʻi mateʻanga ʻo Sione Papitaiso. Talanoa ʻa Maʻake ia ke manatuʻi ko e foʻi context e talanoa ni ia ʻi he manavahē ko eni ʻa Hēlota he ongo mai ko ē ʻa e ongoongo ko eni, ʻa e ngāue mana kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e veesi 14 ki he veesi 16. ʻI he ongo mai leva e talanoa ko ia, ʻosi tala pē ʻe Hēlota, ʻikai. Ko e tokotaha ko ē naʻa nau hanga ʻo tuʻusi hono ʻulu pea nau hanga ʻo fakapoongi ʻa Sione Papitaiso, ko ia eni ʻoku toe tuʻu mai. Ē? Pea ko e hoko leva ki lalo, konga kimui e veesi 17 ki he veesi 29, fakamatala leva ia e foʻi ngāue ko ē naʻe fai. Ē? ʻIkai ke fakamatala hangē ko e fakatalanoa ki ai ʻa Maʻake ia ki he hifoʻanga siʻi Sione Papitaiso, kae fakamatala ki he ilifia mo e manavahē, pea tā neʻineʻi ke manavahē pē, pea ilifia e tangata ni ʻa Hēlota ki he ongo mai e talanoa ko eni. Kapau ko Sione Papitaiso kuo toe tuʻu mai, mani, ʻe fakaʻauha au, ʻe fakapoongi, ʻe tautea au he fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e māʻoniʻoni ʻo Sione Papitaiso. ʻIkai ke hoko mai e talanoa ni ia, hangē ko ʻetau fanongoa kotoa pē, ngāue pango kuo fai ʻe he hoa ko eni ko Hēlotiasi, fakahūhū mai hono kiʻi ʻofefine, fai ai ʻa e fefuakavaʻaki ko eni ʻo siʻi fakapoongi ai ʻa siʻi Sione Papitaiso. Meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke ofongi fakamalanga kitautolu heni. ʻIkai ke ngata he angahala ko eni, pea mo e kovi kuo fai ʻe Hēlota ko eni, pea mo e ngaahi fakatauele kotoa pē kuo fai mei he tau tokanga ʻaupito. Ofongi ke fakatauele ʻa Sētane. ʻOku hū mai hotau ngaahi loto fale, hū mai hotau ngaahi fāmili, hū mai ʻa e taha naʻa mo hoto ʻofaʻanga totonu, hoto husepāniti pe hoto uaifi mo te fā, ʻoku hū mai ai e fakatauele ʻa Sētane. Pea ka aʻu ki ha taimi, ʻoku ʻikai te te toe lava kita ʻo fai, kuo te tō ʻi he angahala. Kuo te tō ʻi he angahala, pea ko e taimi ʻoku ʻikai ke toe lava ha fai tuʻutuʻuni, kuo kūmoa kita ʻe he fili pea mo e tēvolo. ʻAtā ia ʻe taha ke tau hanga ʻo malangaʻi mo talaki ʻaki ʻa e folofola ko eni. ʻIkai ke ngata ai, hono ua, meʻa ke malangaʻi heni, ko e kei ilifia mo e manavahē ʻa Hēlota ko eni, ko e ʻuhinga pē ʻoku teʻeki ai ke ne fakatomala ia. Teʻeki ai ke ne foki ia, ke ne ʻilo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi ko e talu eni mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 13 Maʻake vahe 6, hono malangaʻi ʻe Sīsū, talaki ki he kau ako, mou ō ʻo malangaʻi ʻa e fakatomala. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē faingamālie ia kia Hēlota, ke ʻoua toe manavahē, ʻoua toe manavahē tēvolo mo ilifia pē ʻene ngāue pango naʻe fai kia Sione Papitaiso. Ko e ʻuhinga pē, ko e ngāue ʻa hono uaifi, lolotonga ʻi he feʻauaki, he talanoa pea mo e faʻunga nofoʻanga Siu. Ē? Ko e ngāue pango ko ia ʻoku ʻi ai hono hope, pea mo hono fakatuʻamelieʻanga, ke ke fakatomala, ʻo afe mei he kovi ko ia, ʻo tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ʻoua te ke toe manavahē tēvolo ki he mate, kia Sione Papitaiso, ka ke hoko ko e tangata pe fefine ke tuʻu ko e sāsāuni ʻa kitautolu, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaki ʻetau tali, pea tau fakatomala mei heʻetau ngaahi kovi, pea fakamolemole ʻetau ngaahi angahala kotoa. Meʻa eni ʻoku totonu ʻo fakaʻatā mai kiate kitautolu kau malanga, kau akonaki, mei he kiʻi konga, meʻa eni ʻoku totonu ke fai ʻe Hēlota. Ke afe ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie, ka ʻoku hangē ia kuo ʻosi lost, ʻosi mole ʻaupito pē ʻamanaki ia ʻia Hēlota. Kuo pau pē ke tautea au ia ko e ʻuhinga ko ʻeku kovi ko eni naʻe fai kia Sione Papitaiso. Ka manatuʻi, ʻoku lolotonga fononga mai ʻa e veesi vahe 6 kakato ia ʻoku feinga Sīsū ia ke malangaʻi ai ʻa e fakatomala. Kapau leva te tau ʻohake leva ʻetau veesi ʻa e ʻaho ni, veesi 14 ki he veesi 29, ke fakapipiki ki he veesi ʻuluaki mo e veesi 13 ʻo Maʻake vahe 6, ʻe hū pea fenāpasi ai ʻa e mahuʻinga ia kia Hēlota ke fakatomala, ʻo afe pea mei he kovi ko ia kuo ne fai. ʻOku kei ʻi ai ʻa e faingamālie. Hangē ko e pekia ko eni, hono hanga e talanoa ko eni ʻa e Easter, pe ko e talanoa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, siʻi Siutasi, ʻi heʻene ngāue naʻa ne fai ko hono fakafisingaʻi ʻa hotau fakamoʻui. Naʻe ʻi ai pē, ʻoku fakamatala ki ai e kau fatu kosipeli, ʻoku ʻi ai pē faingamālie ia kia Siutasi ke ne fakatomala ʻo afe, ʻe fakamolemole ʻene angahala. ʻOku ʻi ai pē fakatuʻamelie kiate ia, ka ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Siutasi, naʻe ʻalu ia ʻo noʻo uʻa pe tautau hūfanga he fakatapu. Pea ʻoku mahino pē kiate kitautolu ʻa e tūkunga ia ʻo e moʻui pehē. Tatau pē ia mo e moʻui ʻa e ʻaho ni. Pea ʻoku totonu ke malangaʻi, kapau hoko ʻetau moʻui ko e kau Hēlota kitautolu. Tau pehē pē kitautolu he ʻaho ni kuo ʻosi mole moʻoni ʻamanaki ia. ʻIkai. Talamai ʻoku kei ʻi ai ʻa e faingamālie, sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, fakafou mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ia, mo e fakatuʻamelieʻanga ia ʻo e tokotaha ʻo e Kalisitiane. ʻOua naʻa ke fakakaukau koe ke meʻa mai, kau malanga, kau akonaki, tau malanga, ʻoua naʻa tau fakakaukau tautolu, ʻoku ʻi ai ha taimi kuo mole hotau ʻamanaki. ʻE ʻi ai fē angahala ʻoku tau ō ʻo tō ai. ʻOku ʻi ai pē fakatuʻamelie kiate kitautolu, ke tau tuʻu hake ʻo fakatomala, tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, foki leva kia Sīsū. Ka ko e meʻa ʻoku fakatokangaʻi kitautolu he ngaahi ʻaho ni, manatuʻi, vave leva, tali leva, fakatomala leva, he kuo vave ʻa e ʻosi ʻa māmani, kuo vave ʻa e fakamaau ʻa māmani ko eni. Ko ia, toʻotoʻo leva. Pau ke kei tō leva he angahala, kapau ko hoʻo moʻui ke kei hangē ko Hēlota mo Hēlotiasi, fakatoʻotoʻo leva hoʻo fakatomala he taimi ni. Vave kia Sīsū, he kuo vave ʻa e fakamaau ʻa māmani ko eni. ʻIkai ke ngata ai, tau mamata leva ʻi he anga hifonga ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku nofo mālie ai, totonu ke malangaʻi pē ia he kiʻi veesi ko eni. ʻA e mahuʻinga kiate kitautolu ke tau taukave ʻa e moʻoni. Naʻe siʻi fakapoongi ʻa Sione Papitaiso ko e ʻuhinga ko ʻene tuʻu pē ʻi he moʻoni. Tuʻu he moʻoni ʻa e folofola. ʻIkai ke ilifia atu ia. Ē? ʻIkai ke ilifia atu ki ha meʻa ʻe hoko, ʻa e feinga kuo fai ʻe Hēlotiasi, kia Hēlota, fakahūhū e ngaahi meʻa, ke feinga ke fakapoongi, ʻikai. Kei tuʻu maʻu pē ʻa Sione Papitaiso ia ʻi heʻene talaki ʻa e folofola. Ko e hā e folofola pea mo e fekau ʻa Sione Papitaiso, tau ʻilo ʻe tautolu mei he ngaahi vahe kimuʻa ʻo e ngaahi kosipeli. Leʻo pē kuo ongo he toafa. Mou fakatomala, he kuo vave ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ngāue pē naʻe fai ʻe Sione Papitaiso. Mate pē mo e moʻui, kei laka atu pē ʻa e tangata. Aʻu pē ʻo siʻi ʻai, fakapoongi, ʻomai hono ʻulu hūfanga he fakatapu, ʻi ha peleti. Ko hono hifonga ia, mo hono mateʻanga ia, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e tangata ia, ke taukave ʻa e moʻoni. ʻOmai ia maʻa kitautolu kau malanga, kau akonaki he ʻaho ni. Tau tuʻu ʻo taukave he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Hangē ko e ngaahi ʻaho ni, kuo leʻei e moʻoni ʻo e Tohi Tapu ʻi he poto ʻo e tangata. Talamai ʻoku fakangofua pē Sōtoma ia ʻoku hū pē ki he loto fale siasi, talamai ʻoku hā pea mo e hā, talamai ko e moʻoni lea ia ʻa e Tamai he ʻoku talamai pē ʻe Sīsū ia ke tau ʻofa pē ki he tokotaha, ʻikai. Ko e ngaahi meʻa kotoa ke tau tuʻu. Kapau leva ʻe tuʻu leva ha tokotaha ia ʻo taukave he moʻoni ia, ʻoku hangē ʻoku taukaeʻi ia, pea hangē ʻoku fehiʻanekina ia ʻe māmani, ʻo aʻu ai pē ia ʻo fakapoongi ha moʻui pē. ʻOku kei hē takai holo, hangē ko kimoutolu ʻi ʻAositelēlia ni, Israel Folau. ʻOku kei pē ke tali ia ke hū ha timi ʻakapulu, ko e ʻuhinga ko ʻene taukave ʻa e moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko hai ʻoku leʻei ia, ka ko ʻene hanga ʻo deny ʻa e moʻoni ʻene tui, ʻikai. Kei tuʻu pē ʻa e talavou ia ko eni heʻene moʻoni mo ʻene totonu, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe te ne kei tala pē ʻa e moʻoni e folofola, ke tautea ʻa e angahala, afe mei he kovi, hangē ko e lea kuo fai ʻe Sione Papitaiso kia Helotiasi pea mo Hēlota. ʻOku feʻauaki ena, ʻoku kovi ena. Tautolu kau malanga, tau lea ʻo lea hangatonu. ʻOua te tau haʻa tautolu kapau te tau talaki e moʻoni e folofola, ʻoku ʻi ai ha tūkunga ʻi hoto fāmili ʻoku nau angahala, lea. Ko hotau fekau ia. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻeke kiate kitautolu, ʻe ʻeke kitautolu he fakamaau ʻa e ʻOtua, pea naʻa tau tala e folofola ko eni, hangē ko Sione Papitaiso, pea monūʻia Sione Papitaiso. Pea ko e fekau ia, pea ko e sīpinga maʻa kitautolu. Taukave pē moʻoni, laka atu. Mate pe moʻui, kei laka atu pē. Tau kei tuʻu pē ʻi he moʻoni. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo hono talaki e moʻoni e Tohi Tapu. ʻIkai ke fakaʻamu ke ʻaonga atu ʻetau kiʻi ako Tohi Tapu he ʻaho ni, fakalotolahi kiate kimoutolu, ʻoatu pea mo e ngaahi fakakaukau kinikini pe huluhulu e folofola he ʻaho ni, ki hano malangaʻi kiate kitautolu, kiate kitautolu kau malanga, te mou malangaʻi e folofola ko eni. Meʻa tēpū kiate kitautolu ke moʻui hotau laumālie, fakamahino kiate kitautolu. Tau tō he ngaahi hala fononga, tuʻu leva, fakatomala, foki kia Sīsū ko e fakatuʻamelieʻanga. ʻIkai ke ngata ai, ko e hifonga e tokotaha talaki ongoongolelei, tuʻu maʻu he tui, tuʻu maʻu he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange fai tāpuekina kitautolu he folofola he ʻaho ni, fakalotolahi ia maʻa kimoutolu, kau malanga, kau akonaki, mou meʻa mai ke tau ako malanga he ʻaho ko eni, fakalotolahi pē ia maʻa kitautolu, he maʻa ʻetau moʻui fakafoʻituitui, ke hoko atu ʻetau fononga mei taimi, aʻusia ʻitāniti ʻetau fononga ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki pea ke tāpuaki mai muʻa he folofola he ʻaho ko eni, siʻi kau malanga, kinautolu manako fanongo ki he folofola, tāpuaki kinautolu. Ko e platform ʻe taha pē mo koe Sīsū, pea mo e fekau mahuʻinga kuo ke tuku ʻi homau ʻao he ʻaho ni. Fakamahino pē kimautolu, mau taukave ʻi hoʻo moʻoni hoʻo kosipeli. Fakatomala, tui, foki pē, tō pē mo hoku foki pē kiate koe Sīsū. ʻOku ʻi ai e fakatuʻamelieʻanga ʻo e moʻui taʻengata. Tāpuaki e platform ʻe taha pē mo koe Sīsū, pea mo e polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko ē. Tāpuaki siʻi kau malanga, siʻi kinautolu kotoa pē manako fanongo mai ki he polokalama ʻe taha pē mo koe Sīsū, ke tāpuaki pea fakamonūʻia siʻi ngaahi fāmili, siʻi kau talavou, kau finemui, tāpuaki kinautolu kotoa pē meʻa mai pea fakamonūʻia. Huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.